Ginto na ta. Dawag ang unang team Cebu City. Sir Tode. Jason. Juan Tode. Puntos. 1-0. Ito kasi wala salamat atong mga sponsor ha. Sir Tode, 1-0. SK officials so atong mga Puntos. kapon doon 2-0. atong SK officials so atong mga organizer. Gisiruhan ang team Cebu City sa atong ikaduhang game. Sir Tode, puntos. 3-0. 3-0 na to score. Sir Tode, gisiruhan na sa ang team Cebu City. The pride of Tulong-Tulong Konsolasyon. Jumar. Tode. Clark. Patay. Dihatirang Clark. Uy. 2,000. Patay. Palihok sa bola rin. Kadahin ang sikol number ng team Cebu City. Patay lang ba? Mata na lang. 2,000 tirang Clark. Jobert Marcinas. Serve Jobert. Score 3-0. Tode. Jobert. Kuha pa Tode. Clark. Bihan ng Clark. Uy. Clark. Agad bihan na. Out ball. Outside. Bihan ng Clark. Kahiyan ng mata. Bagos ang suap. Umaabot Super Class A. Sa atong backstop. Sa team Konsolasyon. Serve Jovel. 3-0. Gisiruhan ng Team Cebu City. Jovel na Flying Eagle. Oh, out ball. Outside. Napasa rin. Serve Jason. Serve ni Jason. Jason para ulo. Juan Tode. Jovel. Outside. Out ball. Bono na. 1-3. Bono 3 sa to score. Serve Jason para Jason. dos. Pictos. Puntos. 2-3. 2-3 sa to score. Labaw ang team Konsolasyon. Saan lang labaw sa Team Konsolasyon. Serve Jason Mulon. Tode. Jason. Tode. Gibunal. Wah. To Clark. Gabihang Clark. Yan ang lang breaking. Igual stress. Nice score na. Wales 3. Yan. Serve Jason sa team Cebu Serve City. Jason. Punto. Labaw ng team Cebu City. 4-3. 4-3. Serve Jason. Labaw ng Team Cebu City. Serve Jason. Tode. Jason. To Jubel. Liat. Tuha pang. Jubel Gabon. To Jumar. Out ball. Score 4-3. Serve Jumar. Labaw ng Team Cebu City Sa gusa. team Konsolasyon. Serve Jumar. Jumar para tayo score. Pictos. Wakabo. Makakabot ang Pictos ni Jumar. Serve ni Clark. Serve Clark. Clark sa team Cebu City. Clark para 5. Tode gibunal. Kuha. Tode. Palubong bola. Pictos si Jubert. Kuha pa Jumar. Si Jubert. Patay. Wakabo. Ang Pictos ni Jumar. Serve Tode. Sa team Konsolasyon. Ano score? Ko. 4-3. Labaw sa Team Cebu City. Serve Tode para tayo score. Serve Tode. Oh, out ball. Side out. Serve ni Jubert. The pride of Cebu City. Jubert Clark Jason. Jubert para 5. Serve Jubert. Puntos. 5-3. 5-3. Labaw ang team Cebu City. Para bale. Serve Jubert. 5-3 para bale. Kuhang Jubel.
Kuha pang todo. Out ball. Balik. Size tres. Cebu City. Score. Size tres. Jobert para City. Serve Jobert. Tutude. Jason. Kuha pang Jobel. Jason. Number 8. Jumar. Kumar. Clark. Kuha pang Jobel. Jason. Pontos. Madaog ang Team Cebu City. 23 sa score. Sila na ang madaog sa Cebu atong City. premium. Sila ang champion. Serve Jobert. Score. 73. Serve Jobert sa Team Cebu City. Tutude. Clark. Oh, out ball. Gilabay. Out ang hapak ni Clark. Serve Jobel. Jobel para 4. Serve Jovel. 3 City ito score. Jumar. Inside. Inside na bola. Serve ni Jason. Score. 73. Serve Jason. Jason the pride of Bolhon. Jason para 8. Para 8. Kuhang Tude. Pikto si Jason. Kuha pang Jumar. To Jobert. Pontos. Otso na. 8-3 na. 8-3. Bantay-bantay mo daw daple na. Serve Jason para 9. Oh, Pontos. 9 na. 9-3 sa score. Bihang Team Cebu City ron. Haros. Serve Jason. Jason Serve the pride Jason. of Bolhon. Madaog ang Team Cebu City. Champion sila. To Jobert, Kipiktos, Jobel. Kuha pa Jobert, Jumar. Jason. Inside. Out ball. Oh, out ball, out ball. Serve Jumar. Score, 9-3. Jumar para Serve 4. Jumar. Serve Jumar. Serve Jumar. Sa Team Konsentrasyon. Clark. Jumar. Bihang Clark. Uy. Abi Clark bagong suap uy. Sasamot. Silent. Giyano lang Jobert. Ay. Madaog ang Team Cebu City. Tudax ang Team Konsolasyon. Sila na ang madaog sa atong premium. Serve Clark. Tudi. Clark. Jobert. Kuha ka. Jumar Kitiktos. Wag. Gihapong kabot. Wakabot ang pikto si Jumar. J-Stress. Yes na. Yes, 3 na. Serve Clark. Para 11. Uy. Inside.